Ngarud para kadagiti Paulo dagiti damdamag itang agsapa para iti damag ditoy sagada. Day 8 update mainayig iti manarimaan na panagbirok iti mapukpukaw a balasang. 11 million road project sa jay nangunugan narugyan. Update iti kasasaad ti aglawlaw. Aprobado ti Kongreso ti mapalawa nga insurance iti mulmula. Iti nakaisilpo a damag anyang arud ti launen ni raytoy House Bill 10365 mainaig iti mapalawa nga insurance. Kabayatan na ket toni-tonelada nga nateng inbati dagiti gardinero iti igid ti kalsada. Pressure ti produkto petrolyo na ipanamnama nga ngumato no bigat. Ransomware attack iti maysa nga online system ti syudad ti Baguio nang itud iti panag-amak kadagiti residente. Nakaitud amak ti kaadaan dagiti soldado iti Kabataan Party List consultation sa Jai Kalinga. Kaniti Damag International 7.5 magnitude aging ginid sa Jai Eastern Indonesia nagresulta iti panakapusay ti 38. Sumaruno apo dagiti public service announcements. Ngaro dagiti detalye dagiti damdamag iti damag ditoy ganduyan day 8 update mainayg iti manarimaan a panagbirok iti mapukpukaw a balasang. Naipatungpal iti kalman ti naiplano a panagbirok iti mapukpukaw ani Sofia Magalgalit Oria ditoy sagada. Babaon iti 5 a grupo a buklan ti 2 a 10 ken 8 ka tao ket nagkonsentrada iti sugong cave ken dagiti abot iti atay. Inaramid met ti grupo ti rescue team ti munisipyo ti Bontoc tinarget a panagbirok iti paset iti Malitep Balili nga agturong iti Karayan Chico. Nairamid ti panangnayon kadagiti water pumps nga maususar tapno makasayan ti danum iti uneg ti sugong cave tapno mapalaka ti panagserrek dagiti responders. Nga magpada nga napaay dagiti grupo amang sarakan kani Sofia. Gapu iti agtultuloy a panagtudo, nagnunumuan nga isardeng pay ti panagbirok iti kalman tapno may pasigurado ti seguridad dagiti responders. Bayat met ti panagserrek ti grupo asadyay at sirok ti atay, agarup 30 asako ti basura ti nairwar manipod sadyay. Numan kastoy ang mapapaay iti uneg ti 8 aldaw, agtalinaed ti kinaragget ken commitment dagiti umili ken awtoridad nga ipatungpal ti panagbirok kani Sofia. Ito'y lata sagada, 11 million road project sa jay nangunugan narugyan. Narugyan ti YCO Construction iti Agosto 10 ti improvement ti paset ti Dantay to Sagada National Road. Masarakan ti nasawa proyekto sa jay nangunugan iti Barangay Patay, iti abay ti Nelsis Carinderia. Ti 10 ken maysa a milyon 5 gasot ken 11 a libo 9 gasot ken 80 ken 9 a piso nga proyekto ket manipod iti pondo nga inlanad ti General Appropriations Act itaatawan nga ipatungpal ti Department of Public Works and Highways Mountain Province 1st District Engineering Office. Naipanamnama nga maipalpas ti nasao nga proyekto no Nobyembre 12 itaa tawen. Panggep ti proyekto mangipaay iti natalged a kalsada para iti motorista kastamot dagiti pedestrian. Ngarud para mo iti kasasaad ti aglawlaw. Inanunsyo ti pag-asa nga ti southwest monsoon wenno habagat
tinangruna nga marikna ti pagilyan nga mangitunda iti panagtudo iti kalawaan na paset ti Luzon. Bayat met nga dua nga low pressure areas when LPA ti madama ang masubaybayan. Sigun iti pag-asa awan posibilidad nga ti maysa kadagiti LPA ket agbukel akas tropical depression iti uneg ti 24 oras. Ngem ti maysa nga LPA ket addaan iti medium possibility nga agbalin nga tropical depression iti uneg met laeng ti 24 oras. Kapoy iti panagtudo adu nga gobyerno lokal ti nagpakaammo nga suspendido ti eskwela ita nga aldaw iti Cordillera awan ti in-person nga class iti Atok, munisipyo ti Kabayan, Itogon, Sablan, Bukod, Bakun, Kapangan, Kibungan, Bugyas, La Trinidad, Tuba, ken Mangkayan iti probinsyan ti Benguet, manipod iti preschool ingana iti senior high school para iti agpada nga pampubliko ken pribado nga eskwelaan. Awan met eskwela dagiti daycare iti munisipyon ti Tublay. Nagbalaag mitla ti Civil Defense Cordillera nga daan iti moderate ingana iti heavy rains nga daan iti thunderstorms. Dagiti karayan na kenda dumapay nga sumilpo ditoy nga kadanuman ket posible nga maapektaran iti Mountain Province, Ifugao ken Benguet. Daytoy ket marikna metla ti Batanes, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, dito Mountain Province, Ifugao, Benguet, La Union, Ilocos Sur, ken Norte, Pangasinan, Abra, ken Cagayan. Kalawaan nga ro diti Northern Luzon. Kastamot nga balaagan nga dagiti agnanaed iti igid kadagiti kabanbantayan ken dagiti adday ti nababa nga lugar iti Montañosa, Ifugao ken Benguet nga bantayan ti bukod nga anunsyo dagiti lokal nga Disaster Risk Reduction Management Councils tapno mairami dagiti nangruna nga tignay para iti kinatalged. Iarami ti panagmonitor kadagiti weather updates ken anunsyo manipod nga rod kadagiti MDRR-MOs. No kastoy ti katsasaad iti amyanan na paset iti Luzon, iti met Mindanao dinmanon iti 43 degrees Celsius ti kinapudot ti temperatura iti kalman. Batay iti pag-asa Mindanao, narikna daytoy iti Dipolog City, Lagindingan International Airport, Surigao City, ken iti Hinatuan. 42 degrees Celsius met ti temperatura sa Butuan City. Ti kasasaad ket nang dawat iti panagmonitor dagiti autoridad iti heat monitoring taadaan posibilidad iti heat cramps, heat exhaustion ken uray ti heat stroke. Update met mainay iti road conditions iti Cordillera. Batay iti DPWH Cordillera as of alas 6:30 iti rabii, Agosto 16 kan itatay agsapa, sarado ti Baguio Bontoc Road wenno Halsema Highway iti paset iti kilometer 45 Paway Atok Benguet. Ipadas ti DPWH nga dalusan ken ilukata daytoy nga paset iti Halsema Highway ita nga aldaw no ipalubos ti Panawen. One lane na passable met ti section ti Halsema Highway sa Kaliking Atok Benguet gapu iti road slip. Sarado pa lang ti Abatan to Mangkayan to Cervantes Road, iti paset ti Tabio Mangkayan Benguet, nga mabalingod sa rin ti alternatibo nga rota nga Bayoyo Tabio Road,
para iti light vehicles ken iti Paco to Culalo Bypass Road para iti heavy vehicles. Sarado pa lang ti Bangho Daklan na Benguet iti Governor Bado Dangwa National Road gapu iti panagtinag ti steel netting anang tengel iti daga anargaay. Ongoing ti road clearing operations. Mabalin ti light vehicles amagna iti alternatibo a rota nga suyok Baayan Posos Provincial Road. One lane passable ti Mountain Province to Ilocos Sur via Tua, gapo iti soil collapse sa Jai Balawa Tadjan. Mabalin nga dumalan iti Mountain Province to Ilocos Sur Road via Kayan. One lane passable latay iti sitio Tabak Sabangan dito Mountain Province. Open-close situation met iti junction Talubin to Barlig to Kalakad Road nga dala nagturong Banawe manipod iti munisipyon ti Bontoc. Unstable slope kan road cut sa Jai Sitio Pungaw, Barangay Talubin, Bontoc. One lane passable iti Mountain Province to Tabuk Road, gapu iti slope collapse sa Jai Sitio Agatchang, Betwagan sa Danga. Dagitang road ti road update sa ditoy Mountain Province ken iti dadu mga paset nga parwar ken pauneg iti probinsya. Iti sabali damag aprobado ti Kongreso ti mapalawa nga insurance iti mulmula. In anunsyo ni Fausto D. III, House Speaker nga ti House Bill 10365 ket panggep na papigsaan ti Philippine Crop Insurance Corporation wenno PCIC. Babaon iti panagpalawa kadagiti serbisyo ken dagiti mabalin nga mainayon iti saklawan ti insurance. Napadod daytoy no mapagbalin nga linteg kaputa ti maysa nga bagyo o panagtudtudo ket mabalin nga mapukaw ti inpundar dagiti mannalon iti uneg ti manu nga bulan ken uray ti kabailan nga agmula manen. Kunani di ti insurance ket saan nga simple a panagbayad kalpasan ti didigra. Mabalimot lang nga daytoy ket kabailan a makamula manen, maka-repair kadagiti ramit, mangpabalin a nasaya at ti pangkabiyagan ken ang tuloy ti panagpartuat ti makan para kadagiti umili. Iti nakaisil po damag ket anya nga rod ti lalaunan ti House Bill 10365. Mainayon iti PCIC Insurance dagiti high-value crops, taraken, aquaculture ken fishery products, agroforestry crops ken forest plantations. Posible met lang nga mairano dagiti makinarya, equipment, transportasyon, dagiti pasdek ken dumapay nga infrastruktura ti agrikultura. Laksidita mainayon mutla daytoy life and accident insurance para iti mannalon ken mangalap. Iti dati tilaeng mais ken palay tinangruna nga saksaklawen ti crop insurance. Singasing lang daytoy singasing linteg nga mainayon lang kumati insurance ti inputs iti production. Ti balor ti pigsa tegged dagiti mannalon ken mangalap nga mainayon dagiti kabalayda kastamot dagiti trabahador iti agrikultura ken namnamaan da kuma nga maapit. Ipalubos mutla ti singasing alinteg ti public-private partnerships. Agtipon nga panagnegosyo ken dumapay para kadagiti kooperatiba iti agrikultura.
asosasyon dagiti mannalon kanda dumapay iti pribado at sektor. Inayon na mutla ti subsidyo para kadagiti babasit nga mannalon nga saan nga lumabas iti 3 hektarya ti daga at taltalunan wenno gardinenda. Ngam adan iti premium wenno kontribusyon nga kunada kabaelanda nga iyawat. Kabayatan na ket toni-tonilada nga nateng inbati dagiti gardinero iti igid ti kalsada. Sadyay laboy tula Common Road iti Tublay Benguet nga nakadisso ti manu a tonelada nga carrots ken wombok. Pinili dagiti gardinero nga ibati dagiti nateng iti igid ti kalsada gapu iti agtultuloy nga nababa a presyo nga panag-ala dagiti middleman ken kuada. Wenno iti manumet nga trading posts ket awan ti buyers dagitoy nateng. Adan 20 a piso ingana 40 ken 5 a piso. So that is 20 pesos ingana iti 45 pesos ti presyo dagiti lokal a carrots nga mailaklako iti syudad ti Baguio. Sigun iti maysa pagiwarnakan ti supply ti carrots ket umanay no sa dinno ket 70% ket magapu iti Cordillera. Bayat met nga ti 30% ket imported. Saan pa ilangan nakarecover ti kaduan nga gardinero iti pan nakadadaol. Dagiti mula gapo iti bagyo nga Luis ken Maymay kastamet daytoy habagat. Ket nayon nga kalbaryo dati pan nakalugi gapo iti nababa a presyo dagiti middleman. Nakalasat man ti mula manipod iti habagat saan met nga nakalasat iti nababa a presyo. Narod iti nakaisilpo a damag iti kalkalpas nga taripnong iti Agosto 8 anaangay sa Jaya Benguet State University. Dagiti gardinero kun dagiti grupo a makirikna ken kuada ket inyeb kasdamanen nga kinakasapulan maisardeng ti importasyon ti nateng ken karne taadda ti lokal a produkto nga makaanay para iti kinakasapulan ti umili. In paganut-gut damet nga nayunan ti gobyerno ti tulong ken kuada ta saan nga umanay ti manu a gramo a similya ken panapanawen nga manu a libo nga ayuda nga haanmet nga amin ket mailakam amang salaknib iti pangkabyaganda. Masapol marisot ti kontrol dagiti kartel, middleman, ken dagiti supplier iti tungtungan ti panagpresyo ken sistema ti panagpabulod iti kasapulanda a pinansya ken farm inputs. Agtalinaed ti kiddawda nga kuma ti presyo a panag-ala dagiti middleman ket saan nga bumagsak wenno nabababa no iti impuunanda. Iti sabali a damag, importante para iti amin nga motorista nang runa dagiti pampubliko at transportasyon. Presyo ti produkto petrolyo na ipanamnamang nga ngumaton no bigat. In pakaammo dagiti dadakkel a distributor ti petroleum products nga sumangat manen ti presyo dagiti produktuda. Daytoy ket gapu iti nairot nga kasasaad ti supply iti sangalubungan ken iti naisaltek a peace talks iti baet iti pagilian nga Iran ken Israel ken iti Estados Unidos mainaig iti panagdalyasat dagiti oil tankers sa Strait of Hormuz. Karud no bigat manamnama ti panagnato ti presyo ti diesel manipod iti 3.75 pesos ingana iti 4.25 pesos. Para mo iti presyo ti gasolina ket mananay panamnama nga 2.5 pesos ingana iti
piso. Iti sabali damag nakaited amak ti kaadaan dagiti soldado iti Kabataan Party List consultation sa Jai Kalinga. In quotations, ti kinaaddo dagiti soldado ket nakaited iti saan nga kinakasapulan nga panag-amak dagiti estudyante ken ti pakabuklan nga komunidad ti eskwelaan. Kastamot nga nalapudan ti nawaya nga panangiyebkas kadagiti kapanunutan da. Daytoy tinakuna ti takder ti Kabataan Party List Cordillera. Daytoy ket reaksyon ti grupo iti panagdaray dagiti adu a kameng ti soldado iti kalkalpas a konsultasyon kuma iti nabaet ti party list ken ti estudyante sa Tabuk City idi Agosto 15. May sametlangan ng idurun iti panangirwar ti statement ti awagan da nga makaalilaw a post ti 5th Infantry Division nga through, in quotations, through cooperation and constructive engagement, stakeholders underscored that youth development, peace, education, and community resilience are responsibilities shared by the entire community. Nakuna ti grupo nga saan da ken saan man uray kaatno nga maki-partner da iti Armed Forces of the Philippines para iti panagduras ti agtutubo wenno anyaman nga programa da. Daytoy ket kumaniwas iti pampamarang ti post ti AFP. Nayon pay kuna ti grupo nga saan da nga umanugot iti presensya dagiti soldado ken kapulisan kadagiti eskwelaan. Ti eskwelaan kunada ket paset ket para iti panag-adal ken demokratiko apan nakaibilangan ti agtutubo. Kinakasapulan nga maikan ti agtutubo ti lugar para iti kritikal a panagpanunot. Nawaya a panangiyebkas iti kapanunutan agbukel iti organisasyon da ken makisinango iti pampolitiko a banbanag. Ngarud kasilpo dito'y adamag, ti panagbisita ni Congressman Rini Ko iti Kabataan Party List sa Tabuk ket nakaani iti nagduduma nga reaksyon iti social media pages. Mano nga dagitoy nga comments ket nabara. Nangiluwag nga rod ti LGU Tabuk iti social media statement ang mangipalpalawag nga maysa nga bisita ni Congressman Ko nga iti kinapudnuna ket nakisabat kadagiti agdudu mga tukad ti opisyal ti mano nga munisipyo iti tukad ti probinsya ken iti syudad. Nawayang sinangaili isuna ti gobyerno lokal ken nagpanawagan da nga kas maysa nga elected official rumbeng nga ipaay kanyana ti respeto. Kastamot nga kaugalian ti Ikalinga ti mangipakita ti nabara apan ang sango kadagiti bisita da. Anyaman nga label politika ti ayan na. Dinawat da iti publiko nga ipatungpal ti naanayas na adalan ken nasayaat a panagkomento iti social media may panggap iti a panagpasyar ni Kabataan Party List Representative Renico Sajay Tabuk. Ituloy tayo dagiti damdamag. Ransomware attack iti maysang online system ti syudad ti Baguio nang ito diti panagamak kadagiti residente. Inatake ti grupo nga Emperador, babaen ti maysang ransomware ti Build Pass system ti syudad ti Baguio. Daytoy Build Pass ket maysang online building permit processing platform ti Baguio. Napasamak daytoy iti baet ti Agosto 10 ingana a 12 ken naipakaammo iti Public Information Office iti publiko idi Agosto 14. Sigun nga ro, iti panangiwarnak ni daytoy Emperador nasrek dati online system ken naala ti agarup 2.9 gigabytes ti impormasyon administratibo.
Sigun iti inquirer.net, inwar ti grupo ti mano nga files ang nakalanadan iti government permits ken applications para iti panagsaad ken construction. Nayon ditoy dagiti personal nga dokumento nga insubmitar dagiti aplikante. Adamot dagiti kontrata, project proposals, financial statements, ken procurement records nga nairlik wenno nairwardan. Sige damot ngayon parikap ti LGU Baguio daytoy digital wenno online system nga Build Pass. Kasnayon nga addang ket inpanawagan da iti amin nga nangisubmitar iti dokumento da ken personal a detalye iti system nga Build Pass nga sumilpo adagos iti legal office ti syudad tapno nga rudma tarabayan da iti umno nga addang kalpasan daytoy nga pasamak. Ngarud para matitidamag iti sa nga lubungan 7.7 magnitude aging gined sa jay Eastern Indonesia. Nagresulta iti panakapusa iti 30 ken 8. Napasamak dito 7.7 magnitude aging gined iti Agosto 15 agarup alas 6 iti agsapa. Nagsasarunong aftershocks tinariknada. Karaman ti may sa metro metlaeng nga tsunami waves. Adaan ti saan nga bumabay ti 30 ken 8 nga umili ti pinmusay gapu iti pasamak. Daytoy ket basari ti National Disaster Management Agency ti Indonesia. Gapu ditoy ket agarup 2,000 umili ti nagbakwit. Bayat met nga adu dagiti residente nga natrap kadagiti nadadaol nga pasdek. Manumat lang nga landslides ti manglaplaped iti naannaya sa panagresponde dagiti umili ken autoridad. Adu dagiti komunidad nga awan iti kuryente na ken linyan ti komunikasyon. So dagita apo dagiti damdamag nakala para ita nga agsapa. Aldaw iti Lunes, Agosto 17, 2026. Dito ni Gwen nang ipadanon kadagiti damdamag. Ngarod at tuy mo dagiti public service announcements. Para dito yung munisipyon ti Sagada, maipalpalagip nga adda ti measles and rubella supplementation vaccination ken vitamin A supplements nga available itang aldaw sa jay top floor no municipal building. Daytoy ket para iti 6 a bulan nga ubing ingana iti agtawan ti 59 months wenno 4.9 years old. May samot a palagip manipod iti Department of Labor and Employment kadagiti employer nga ited ti usto nga lagbo sweldo iti special non-working day no Agosto 21 ken no Agosto 31 nga may samot nga regular holiday. Para iti Agosto 21, dito yung Ninoy Aquino Day, rumbeng nga adda ti mainayon iti lagbo dagiti mangmangged. Para mo't iti Agosto 31 na National Heroes Day ket double pay ti maawat dagiti trabahador para iti umuna nga 8 nga oras iti panagtrabaho. Sabali pay apo ti overtime pay. So dayto ti palagip manipod iti dole. Good news met, daytoy ket manipod iti Bureau of Internal Revenue. Kunana ket na-extend daytoy tax deadline. Itang aldaw, iti areas nga heavily hit by southwest monsoon wenno habagat. Ngarud iti sidong ti Revenue Memorandum Circular number 89-2026 nga na-issue ita
ti extension ket saklawon na ti amin nga statutory tax deadlines nga kuma due idi August 10 ingana idi Agosto 16. Daytoy ket para kadagiti revenue districts wenno RDOs nga makapadpada si tinapigsa nga panagtudo. Ngaro daytoy circular ket kuberan na ti 58 BIR offices no sa dinno ket nakaranod nga ro ditoy tax extension, tax payment extension iti Metro Manila, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Bataan, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Zambales, Cavite, Batangas, Rizal, kan Mindoro. So, tatta po ti tax filing and payment deadline imbes nga idi panuwan iti Agosto 10 ingana iti 16. Okay, basit man nga opinion apo kasil po nga ro dito'y napasamak nga ransomware attack iti maysang online system sa Ciudad de Baguio. So eto bato-bato sa langit ang tamaan ay syempre magagalit na naman, pero sana ang tamaan ay matauhan din. So nangugyumot anya nung kanayon ibagati mano nga adda iti gobyerno lokal iti nagdudumang LGUs nga kailangan sumabay tayo sa digitization. Kasapulan nga ag-online etc. sa adung online systems tayo ta isumati tawag ng panahon. Mapapag-iwanan tayo kunada mabati tayo no saan tayo nga iaramid dagitoy digitization no online systems. So ito mayat napartak saan nga kinakasapulan nga rumwar. Rain or shine mabalin nga ag-transact lakit di adati mabalin yung nga utsaran nga gadget kastamat no adda iti internet wenno data yo. So nagadugarod ti gobyerno lokal iti tukad munisipyo kan probinsya tinang ipakat iti digital wenno online systems adda ka nga online permit applications para kadagiti business kan services adda ti real property tax portals adda ti civil registry systems kan dadumapay. Napalawan na ti serbisyo ti LGUs kastamet nga napalawan na matlaeng ti oportunidad para iti cyber criminals. Kastanggaro di tinapasama iti Ciudad de Baguio. Kun uray iti agency systems iti national agencies dito'y Pilipinas daytoy ket gaputa nga rod kaadwan kadagiti gobyerno lokal ket agkurang iti security infrastructures. Napartakda nga iramid ti online this and online that. Pero kasabay ba nito ti panang isigurado tinatalged nga sistema amang protektar iti impormasyon dagiti umili ken dagiti impormasyon ti gobyerno. Wenno iti mano nga kasasaad ket agganganat da nga agyaramid iti online systems ngem haanmet nga nakasagana wenno kasabay dijay digital security infrastructures. So nga ron apay nga maibagak daytoy kaadwan gamin kadagiti gobyerno lokal ket awan ti di kalibre. Ulitak apo, di kalibre nga information communications technicians wenno cybersecurity staff. Kadawyan ket generic nga personnel ti ag-double task kas IT personnel nga mangsango iti hardware ken network maintenance. Kadawyan ket saan nga cybersecurity specialists wenno at least man lang ket addaan iti naanay nga cybersecurity trainings da. May kadwa,
Kadawyan nga infrastruktura wenno dagiti ay ayuda tinangruna nga ponpondoan dagiti LGU. Manmano ti mangited iti priority iti tungtungan ti cyber security. Wenno panag-update kadagiti systems, panag-monitor kadagiti networks nga inaramid da, kadagiti software wenno panapanawan nga panag-inspeksyon kadagiti digital systems. Isu nga kaadwan kadagiti systems, online systems ken ramit iti gobyerno lokal iti agduduma nga luglugar ket outdated. Luma apo wenno expired dagitoy da firewalls ken da dumapay nga security da. Ti kadawyan nga software ken systems ket yun nga outdated, luma na po. Banag nga kayat ken gungun dawayan dagiti cyber criminals tanalaka nga serken dagitoy digital systems gapu ditoy nga kasasaad. Ket namamingsan no adaman ti panangsango kadagitoy kinakasapulan nga iramid tapno maiwasan dagiti atake nabuntog ti panagresponde kasi nagadu ken nabayag ti proseso nga dalanon na daytoy. Kadawyan iti LGU ket agusar iti third party nga negosyante wenno kontraktor kasi nga wala silang in-house nga cybersecurity experts para kadagiti panang iaramid kadagitoy nga portals ano. Syempre ti kalakaan nga kontraktor ti alaen da. Mano kadagitoy ket saan nga maiaramid dagiti standard security guidelines nga ngarud ket mang-expose iti LGU systems iti cyber attacks. So ayan ano, so agkurang ti kasta ti LGU nga mang-protectar kadagitoy nga datos, dagitoy nga dokumento, dagitoy nga records nga nakadulin in plain text. Kumurang ti data encryption wenno panang idulin kadagitoy nga impormasyon tapno saan nga nalakagarod nga lukatan dagiti attackers ano, the cyber attackers na kabuyangyang ti files para kadagiti dakes ti panunotda. So manmano dagiti LGU nga agus-usar iti offsite wenno cloud backups. Kadawyan ti backups damet laeng ket adamet laeng iti agpada nga system. So no sinurot dagiti cyber criminals sa ti digital wenno online system, haan lang nga dagiti open files no di ket uray dagitoy da naka backup iti agpaada nga system ket mabalinda nga i-recap mo wenno mabalin nga ilak. So kadawyan nga target dagiti kadawyan garud ayo nga target dagiti LGU ti cyber attacks dagiti empleyado ti LGU para kadagiti malisyoso nga emails. Kadawyan agpamarang nga opisyal nga memo wenno interagency request wenno inquiry. Gaputa awan tinaanay garud nga kaamuan ken training dagiti kaadwan nga empleyado ken opisyal ti LGU nalakada nga maalilaw manipod kadagitoy cyber attackers no. So kahit nga sa syudad ti Baguio nakita daytay iti manunga daras manipod iti 2023 ket manun ti attempts nga cyber attacks dita digital systems ti syudad ti Baguio. Karkaro ta idi panawan ti COVID-19 nga pandemya ket adu dagiti online systems no sa dinno dagiti bisbisita ket agrehistro online. Mailanad dita dagiti personal nga detalyeda karaman dagitoy damet laeng dokumento. Kaya po importante nga maisigurado ti natalged nga online systems karkaro ta dadagitoy dagarod private information ken documents kas kadagitoy IDs nga mai-upload kadagitoy da nga online sites.
So sige, balikan natin DJ ransomware attack napasamak iti syudad ti Baguio. So gapugarod iti napasamak nga security breach dita build pass nga system ti Baguio mayat nga nayunan ti kaamuan tayo no anya ti ransomware attack. May nga tipo daytoy iti cyber attack. Itong ransomware attack. Ket babaon nga rud iti malisyoso nga software mabalin nga mastrip iti system nga aramidon da ket i-recruit da wenno i-lock daytoy cyber attackers wenno i-encrypt da dagiti files. Mabalin mo't laang apo nga i-recruit da dagita devices kas iti cellphone, tablet, laptop, wenno personal computers. Wenno daytoy intero nga network. Kas pagarigan di jay online system iti permit applications, for example. Mabalin nga i-lock da data enteramente. Nangyari din yan sa PhilHealth, di ba? Kana dumapay na national government online systems. No napasamak daytoy saan nga mabalin nga usaren, lukatan, wenno i-access data nga file, data nga device, wenno data nga network. Ngarud kas iti ransom dagiti nang hat wenno nang attack ket mang ipatulod da iti demand para iti bayad tapno ito da daytoy decryption key wenno tulbot amang lukat tapno mabalin tumanen nga mausar dagita file dayta nga cellphone, dayta nga tablet, dayta nga laptop, dayta nga personal computer wenno dayta nga online system. Mabalin met nga dumawat dati ransom wenno bayad met lang tapno saan nga usaron wenno haanda nga irwar kano dagiti sensitibo nga impormasyon nga na-access da kadagitoy nga device, daytoy nga files, daytoy nga online systems. So kasano nga makastruk dagitoy the cyber criminals? Makastruk dagiti cyber criminals iti system mo, iti phone, iti tablet, iti laptop, wenno computer mo, babawan iti malicious nga email attachments, wenno daytoy phishing nga kunada. Wenno kadagiti na kompromiso nga software updates. Wenno daduma nga vulnerabilidad ti seguridad dagiti devices. Wenno mabalin nga babaen iti natakaw da nga login credentials. Oras nga nastruk dati system mo, i-encrypt da dagiti sensitibo ken nabalor nga impormasyon tapno garud haan mo nga mausar. So later adda daytoy notification wenno text file nga agparang kadagitoy da apektado wenno infected garud nga devices kunana ipablock da. Kunan daytoy text file nga maawat yu ipablock da nga nakalock dagiti files yu. Nayon mo't lang nga agparang iti screen daytoy instructions. No kasano nga ited ti bayad kanyada ken maudi adda ti countdown wenno na itudi nga panawen tapno ited mo ti bayad nohan mo nga ited ket nga rod irwarda wenno ipablock da wenno usaron da dagita nga impormasyon nga naala da wenno ilak da data gamit mo, data files, wenno data online system. So eto nga po importante itatanga panawon ti gadgets wenno devices nakasanggir tayo kadagitoy cellphones, kadagiti laptops, kadagiti tablets tayo ken iti internet nga maiarami dagiti nagadu nga instructions. So kasapulan nga pagtalin na din tayo nga safe dagiti da usar tayo. So number 1, saan WW tayo daytoy uray iti National Telecommunications Commission ket adda dagiti warnings da nga online ibagbagada iti text messages da kada tayo ken dadto mga public service announcements da nga number 1, saan nga lukatan
wenno i-click dagiti link iti email no saan nga sigurado ken uray iti SMS no text messages saan nga i-click dagiti links nga ituturong da no saan nga sigurado ang natalged ti nagapuan na. Maikadwa, ag-usar iti multi-factor authentication. Kaya't nasauan, isip timot dagitoy cellphone taday ito iti adda kada tayo amin kaadwan iti umili ket adda iti cellphone da ket dapat adda ti password nga dayta kasapulan metlaeng agikabil ti screen pattern lock wenno dadumapay nga pamuspusan iti multi-factor authentication tapnohaan nga nukas pagarigan natin nagmurito cellphone mo dati nakakita nga masama ang loob man lang ti password na awan man lang iti screen pattern na nako so mabalinan nga usarin dalita nga agi-scam di ba agi-send da iti nagadu nga messages kadagiti contacts you nga parparang nga da kayo data dumawdawat iti kwarta ta dati emergency na wano nabati na ti cellphone ay ti nabati na ti wallet na ket dati kasapulan na nga bayadan wano awan ti karga ti GCash na ket kasapulan nga agipaw iti kastoy nga kasapulan ti kapamilya na. Ayun. So, importante po dito multi-factor authentication. May katlo, dito fingerprint lock ket mabalin para iti online nga security. Ngam iti physical asiguridad ket saan nga tumulong. Tikat ko sa awan kas pagarigan na hold up ti may nga tao. Nalada dita cellphone mo, guyod na lang data gumot mo, data finger mo, inkabil na ijay cellphone mo, tap na malukatan. O di ba? Uno kas pagarigan, nawalan ka ti puot, adapay lang ti dakos ti panunot na, nala na rita cellphone mo, kat mabalin na matlang alukatan. Alaan na lang man nandiya imam, nala na di finger mo, naalanan di jay, fingerprint na lukatan na data device mo. Di ba? So, ito po importante tap na maiwasan ti dumapay a kabubuya, dito'y cybercrime kat iaramid tayo nga ro, dito multi-factor authentication. May kadwa, ag-update iti software ken systems kadagiti gadgets. Babawin iti kastoy kat haan dagarod nga nalaka nga mastrek dagiti cellphone mo. Kung expired yan, outdated, luma, ket adi nabirukan dan dagiti vulnerabilidad dagita systems ket mabalinda nga serken. May katlo ket ag-backup apo agramid iti backup iti important nga files nga mayat nga iaramid daytoy iti offline wenno online iti ere dagiti cloud ken dadumapay. May kapat ket amuan mo anya ti dapat nga iwasan kas iti saan nga panag-i-click kadagiti unsolicited wenno ti saan nga mo nga email attachments wenno links wenno ag-download manipud iti unverified nga sources. Suruyo dagitoy apo iti anak yo. Maikalima, ag-usar iti na isang sangayan nga password. Hindi yung madaling pasukin kas pagarigan, di birthday mo, di nagan mo, di ba? Ag-usar iti mas komplikado nga passwords. Kenso katandag ito'y passwords, iti panapanawen. No kabailan, saan nga ag-usar iti may nga password para iti agdudu mga channels gamit platforms. Medyo mahirap, no? Nagrigatag memorize iti passwords nga komplikado. Kat, ngarod ka nga maalarma wenno anya dagiti a senyales ti phishing. Number 1, napati. Adaan iti pamutbuten ken adda ti kidkidawin dagitoy emails nga isesenda kada kayo. Kas pagarigan, kung your account will be suspended in 24 hours if you do not, blah, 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 blah. Immediate action from your end is needed. Kanda dumapay. Panggap, dagitoy nga pamutbutan.
ket buri-buron ti panunot tayo tapno saan tayo nga amiris saan nga critical ti panagpanunot tayo. So no dati kasta nga naawat nga email o medyo relax basit sakbay nga basahin manen ta de garud na minsan ket gapo iti urgency dagita nga emails ket mataranta tayon nag-click tayo iti email ayun pala meron siyang phishing link. May kadwa nga kitaan nga senyales ket daytoy mistik ti grammar ken spelling. No bangko daytoy wenno lehitimo wenno professional nga account ket saan da nga bara-bara iti communication da, di ba? Meron silang standards iti komunikasyon nga ma-check ti grammar ken spelling. So for instance, di dyan napasamak iti munisipyon ti Barlig nga agpampamarang dito online seller ti motor, di ba? Gumamit ng AI tapno kanu proof nga sunaket legitimate nga may sakano nga kamang iti PNP Barlig aglaklako iti motor. So nag-usar iti AI nga agaramid iti picture nga isunaket aday iti asideg iti maysang anong tawag dito mobile patrol nga ng black ti color na nga aday iti likod ada ti sign nga PLNP haan nga PNP. So no darasudos tayo haan tayo nga sukisuken nga usto dagitoy magiging biktima tayo ng scam. Medyo kaso nga napasamak di Barlig mayat ta di tao nga katran-transak daytoy scammer nagtawag iti munisipyon ti Barlig Police Station nga nagsaludsod no adati kastoy nga personnel da kanin pakita na di ladawan. So makikita iti picture nga number 1 han nga gusto usab ti PNP ti black nga mobile patrol car maikadwa ti spelling ket PNP Philippine National Police haan nga PLNP. Ngayon, so laksid man hindi ta grammar ken spelling ket adda dagiti attachments nga awan iti silpuna iti nakalanad nga email. So wag kayong basta-basta nag-click-click ng mga attachments. May kapat ito agdaw-dawat dati sensitibo nga impormasyon manipud kanyayo. Anya ti example dagiti sensitibo nga information, detalye ti bank account, wenno daytoy one-time PIN. Kanda dumapay nga personal nga information. Experience for example, adda DJ na minsan nga nagaramid dagiti sagado musikeros ti maysang concert for a cause ket na ikabil iti social media posts da DJ account iti GCash nga mabalin matla nga pag-isendan iti tulong gapo nga adda dayta nga number adda tinagtawag kunana ako si ganito manipod iti opisina ni Senator Castoy ket nakita mi DJ post you kayat mi nga tumulong nung kasapula agisend kami ti 20,000 pesos o di ba wow nagulantang ka na doon Senator dakkel nga gatad ti ited na di kon kunana kasapulak laeng nga isend mo kanyak digital nga numero nga sumurot dita number mo digital nga numero apo ket DJ one time PIN DJ OTP nga mang ited access dita nga GCash account nga mabalindan nga alaen no anya ti kargana. Kaya pag may mga ganitong mga tawag apo dati kastoy nga kunatay no opportunity mangasing tako kat medyo manen i-relax ti panunot kan amirisan daytoy sitwasyon kasi nga mabalin nga scam dagitoy. So manen dagita apo ti basit nga panagtalantan tayo iti tungtungan iti seguridad iti online wenno digital spaces wenno cyber security nga
kunada. Naimbag manen nga agsapa, dito ni Gwen Gaungon nga nang ipadanon kadagiti damdamag, kastamat iti public service announcements, kinabiit naababa, nga panagtalantan iti tungtungan iti cyber security. Ti oras tayo apo kat 5 minutos, sakbay ti oras ti alas 8, ita nga agsapa. Good morning, and let us all keep safe. Takastoy ti weather. Mutayumat, dagiti kalkalsada tayo, ket haan nga natalged, iti kastoy nga sitwasyon, nga nagtultuloy, iti manungal daw, ti panag at tudo. Stay with us, dito 104.7 FM, Radyo Sagada.